Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamidan lillah tabaraka wa ta'ala wa musalliyan wa musalliman ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'dah. Allahumma inni a'udzubika an audilla au udalla au azilla au uzalla au azlima au uzlama au ajhala au yujhala alayya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Ziyadatul muhtaramin, hadirin wal hadirat, semua jamaah yang kami muliakan, yang insyaallah semoga Allah subhanahu wa ta'ala senantiasa memberikan bimbingan, memberikan hidayah kepada kita semua, terkhusus di momen yang spesial ini, momen malam 17 bulan Ramadan, yang alhamdulillah sebagaimana sudah kita agendakan bersama, malam ini adalah momen yang begitu spesial sebab tepat kita memperingati nuzulul Quran, yakni hari turunnya Al-Quran. Sebagaimana telah kita laksanakan bersama sebelum ini, yakni kita telah selesai merampungkan membaca Al-Quran khotam 30 juz yang dibagi 30 orang, yang alhamdulillah sejak 2 hari yang lalu sampai sekarang sudah terselesaikan. Insyaallah malam ini marilah kita bersama-sama mengikuti khatmil Quran beserta doanya, seraya sambil berharap semoga berkah khatmil Quran semua hajat kita segera diijabah oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Semua dosa-dosa kita selama ini, berkah momen yang sangat spesial ini segera diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan yang paling penting, kita kelak mendapatkan syafaat dari Al-Quran. Amin Allahumma amin. Dan setelah itu insyaallah bertepatan dengan peringatan haul kakek guru kami Abuya As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Untuk itu khatmil Quran yang akan kita laksanakan bersama insyaallah dalam rangka memperingati malam nuzulul Quran serta memperingati haul beliau Abuya Sayyid Muhammad, yang insyaallah nanti setelah doa khatmil Quran akan disambung dengan kami membacakan biografi beliau, yang semoga kita semua nanti bisa mengambil ibrah, bisa mengambil manfaat dari beliau, dan semoga kita kelak dikumpulkan dengan para guru-guru kita, dengan para alim, para ulama, serta junjungan kita baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Untuk itu marilah kita ikuti bersama rangkaian acara pada malam hari ini. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunnal jahim thumma latarawunnaha 'ainal yaqin thumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Allahu akbar.
لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين. Alhamdulillah, para jamaah hadirin wal hadirat yang kami hormati, marilah bersama-sama kita membaca doa khatmil Quran. Monggo bagi yang menyimak siaran ini bisa mengaminkan, terlebih terkhusus bagi yang mengikuti dari awal membaca dari juz awal sampai juz 30. Semoga semua hajat kita diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa 'ismatu amrina wa aslih lana dunyaya allati fiha ma'ashina wa aslih lana akhiratana التي فيها معاتنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم اجعل خير أمرنا آخره وخير عملنا خواتمه وخير أيامنا يوم ألقاك فيه اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات وثبتني وثقل موازيني وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئتنا ونسألك العلا من الجنة اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به عن جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله وارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا ما لا يرحمنا اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم سلمنا لرمضان وسلم رمضان لنا وتسلمه منا متقبلا يا عظيم يا عظيم أنت إلهي لا إله غيرك اغفر ذنب العظيم فإنه لا يغفر ذنب العظيم إلا العظيم يا عظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا وقبلنا بسر الفاتحة إن شاء الله. Alhamdulillah, demikian tadi bacaan khatmil Quran beserta dengan doanya. Sekali lagi semoga berkah nuzul Quran kita benar-benar bisa menjadikan Al-Quran sebagai pedoman, dan harapan terbesar kita nanti kelak ketika di alam kubur, di alam akhirat, kita semua mendapatkan syafaatnya kelak. Amin amin ya rabbal alamin. Setelah ini marilah kita simak bersama-sama
kami akan membacakan biografi singkat kakek guru kami Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Insyaallah sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, almar'u ma'aman ahab. Seseorang akan dicintai dengan seseorang akan dikumpulkan bersama orang yang dia cintai. Semoga dengan kami membacakan biografi kakek guru kami yang insyaallah semoga saya panjenengan semua diakui murid oleh beliau. Jadi kami selama ini di bawah asuhan, di bawah didikan sang murabbi, guru kami tercinta, Abina Kiai Haji Muhammad Ihya Ulumuddin. Dan beliau adalah santri tertua, santri senior dari Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Malik Al-Hasani. Semoga dengan apa yang akan nanti saya baca berupa biografi singkat beliau menambah kecintaan kita kepada para ulama. Sebab ulama adalah pewaris para nabi. Sebab ketika kita nanti tumbuh perasaan cinta kepada para ulama, maka insya Allah kelak nanti di akhirat kita dikumpulkan dengan beliau-beliau yang kita cintai. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Biografi singkat Profesor Dr. Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Abuya Sayyid Muhammad bin Sayyid Alwi Al-Maliki Al-Hasani lahir di kota Makkah tahun 1365 Hijriah atau tepat 1945 Masehi. Pendidikan pertamanya adalah Madrasah Al-Falah di Mekah, di mana ayah beliau Sayyid Alwi bin Abbas Al-Maliki Al-Hasani sebagai guru agama di sekolah tersebut, yang juga merangkap sebagai pengajar di halaqah di Masjidil Haram yang tempatnya sangat masyhur dekat Babus Salam. Setelah Sayyid Alwi Al-Maliki wafat, putra beliau yakni Sayyid Muhammad tampil sebagai penerus. Di samping mengajar di Masjidil Haram, beliau diangkat sebagai dosen di Universitas King Abdul Aziz Jeddah dan Universitas Ummul Qura di Makkah, bagian ilmu hadis dan usuluddin. Cukup lama beliau menjalankan tugasnya sebagai dosen di dua universitas tersebut, sampai beliau memutuskan mengundurkan diri dan memilih mengajar di Masjidil Haram sambil membuka majelis taklim di rumah beliau di Utaibiyah yang kemudian pindah ke Rusaifah. Abuya Sayyid Muhammad Al-Maliki dikenal sebagai guru, pengajar, dan pendidik yang tidak beraliran keras, tidak berlebih-lebihan, dan selalu menerima hiwar dengan hikmah dan mau'idhah hasanah. Beliau ingin mengangkat derajat dan martabat muslimin menjadi manusia yang berperilaku baik dalam muamalahnya kepada Allah dan kepada sesama, terhormat dalam perbuatan, tindakan, serta pikiran dan perasaannya. Beliau adalah orang cerdas dan terpelajar, berani dan jujur serta adil dan cinta kasih terhadap sesama. Itulah ajaran utama Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Beliau selalu menerima dan menghargai pendapat orang dan menghormati orang yang tidak sealiran dengannya atau tidak searah dengan thariqahnya. Dalam kehidupannya, beliau selalu bersabar dengan orang-orang yang tidak bersependapat baik dengan pemikirannya atau dengan alirannya. Semua yang berlawanan diterima dengan sabar dan dijawab dengan hikmah. Beliau tahu persis bahwa kelemahan Islam para ulamanya, dan ini memang yang diinginkan musuh Islam. Sampai-sampai beliau menerima dengan rela digeser dari kedudukannya baik di universitas dan taklim beliau di Masjidil Haram. Semua ini beliau terima dengan kesabaran dan keikhlasan
Bahkan beliau selalu menghormati orang-orang yang tidak bersependapat dan sealiran dengannya, semasih mereka memiliki pandangan khilaf yang bersumber dari Al-Quran dan Sunnah. Pada akhir hayat beliau yang berkenaan dengan adanya kejadian terorisme di Saudi Arabia, beliau mendapatkan undangan dari Ketua Umum Masjidil Haram, Syekh Saleh bin Abdurrahman Al-Huzain, untuk mengikuti hiwar fikri di Makkah yang diadakan pada tanggal 5 sampai dengan 9 Dzulqa'dah 1424 Hijriyah dengan judul Al-Khulwu wal Iqtidal Ru'ya Minhajutis Syamilah. Di sana beliau mendapatkan kehormatan untuk mengeluarkan pendapatnya tentang tatorruf, atau yang lebih populer disebut ajaran yang beraliran fundamentalis atau ekstremis. Dan dari sana beliau telah meluncurkan sebuah buku yang sangat populer di kalangan masyarakat Saudi yang berjudul Al-Khulu Dairah fil Irhab wa Ifsad al-Mujtama. Dari situ mulailah pandangan dan pemikiran beliau tentang dakwah selalu mendapat sambutan dan penghargaan masyarakat luas. Pada tanggal 11 Dzulqa'dah 1424 Hijriyah atau 4 Januari 2004 Masehi, beliau mendapat kesempatan untuk memberikan ceramah di hadapan wakil raja Amir Abdullah bin Abdul Aziz, yang isinya beliau selalu menggarisbawahi akan usaha menyatukan suara ulama dan menjalin persatuan dan kesatuan dakwah. Di samping tugas beliau sebagai dai, pengajar, pembimbing, dosen, penceramah, dan segala bentuk kegiatan yang bermanfaat bagi agama, beliau pula seorang pujangga besar dan penulis unggul. Tidak kurang dari 100 buku yang telah dikarangnya. Semuanya beredar di seluruh dunia. Tidak sedikit dari kitab-kitab beliau yang beredar telah diterjemahkan ke dalam bahasa Inggris, Perancis, Urdu, Indonesia, dan lain-lain. Ketika kunjungan beliau ke Malaysia pada bulan Syawal 1423 Hijriah atau pada Desember 2002, Abuya memberi amanah kepada murid beliau yang tertua dan yang paling senior, yakni Kiai Haji Ihya Ulumuddin, untuk membuat wadah bagi para alumni atas pendapat dari Abuya As-Sayyid Ahmad putra beliau. Alhamdulillah, pada tanggal 1424 Hijriah, sebanyak 20 murid beliau berkumpul di kediaman Kiai Haji Muhyiddin Nur, pesantren Darussalam Tambak Madu, Surabaya. Semua sepakat mewujudkan amanah beliau berdakwah secara berjamaah dengan diberi nama Hay'ah As-Safwah yang sekarang kantor pusatnya berada di Jalan Kayungsari, Surabaya. Beliau Abuya As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani wafat hari Jumat tanggal 15 Ramadan 1425 Hijriyah atau tepatnya 30 Oktober 2004 Masehi. Beliau dimakamkan di pemakaman Al-Ma'la di samping makam istri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Sayyidah Khadijah binti Khuwailid. Penguburan beliau, seluruh umat muslimin yang berada di Makkah pada saat itu, termasuk para pejabat, ulama, para santri yang datang dari seluruh pelosok negeri, baik dari luar Makkah atau dari luar negeri, semuanya menyaksikan hari terakhir beliau sebelum disemayamkan. Semua menyaksikan jenazah beliau setelah disolati di Masjidil Haram setelah sholat Isya yang dihadiri oleh tidak kurang dari 1 juta manusia. Begitu pula selama 3 hari 3 malam rumahnya terbuka bagi ribuan orang dan melakukan takziah. Beliau wafat meninggalkan 6 putra, Abdullah, Sayyid Alwi, Sayyid Ali, Sayyid Al-Hasan, dan Sayyid Al-Husain, dan beberapa putri-putri yang tidak bisa disebut satu persatu di sini. Ketika beliau akan dikebumikan di Ma'la, Makkatul Mukarramah,
ada beberapa orang dari keluarga beliau yang ikut turun ke liang kubur dalam proses pemakaman. Di antaranya adalah As-Sayyid Ahmad, As-Sayyid Muhammad Al-Idrus, Syekh Ahmad Musa, dan Al-Habib Al-Jufri Hadramaut. Lanjut cerita, ketika Al-Habib Ali Al-Jufri hendak membuka kain kafan Abuya As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, ia jatuh pingsan sampai tak sadarkan diri. Tak lama kemudian Al-Habib Ali Al-Jufri siuman dari pingsannya. Setelah proses pemakaman selesai dan para jemaah yang melayat pun mulai meninggalkan tempat, maka ada salah seorang jemaah yang terkait dengan kejadian tadi bertanya kepada Al-Habib Ali Al-Jufri tentang kejadian tadi ketika beliau sampai tak sadarkan diri. Al-Habib Ali Al-Jufri pun menjawab, ketika saya hendak membuka kafan Abuya dari sisi wajah, tiba-tiba saya melihat Rasulullah SAW di depan saya. Lalu beliau berkata kepada saya, "Hai Ali, tinggalkan ini, biar saya yang mengurusnya." Maka saya terharu dengan kejadian itu dan akhirnya saya pingsan sampai tak sadarkan diri. Wallahu a'lam bishawab. Setiap jasad yang terkubur di Makkah wajib untuk dibongkar dan dipindahkan untuk menyediakan tempat bagi mayit yang baru meninggal. Namun apa yang terjadi saat penguasa Mekah memerintahkan untuk membongkar makam Abuya Sayyid Muhammad Al-Maliki, tahun pertama setelah beliau meninggal digali. Si penggali makam sangat terkejut karena didapatinya jasad yang dikira sudah melebur dengan tanah itu ternyata masih Allah jaga dan utuh. Tahun berikutnya mereka coba menggalinya lagi. Kembali si penggali makam terkejut, bahkan yang menyaksikannya pun ikut terbelalak karena setelah 2 tahun terkubur, jasad itu masih utuh, bahkan rambut dan kuku Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani kian bertambah panjang jika dibandingkan dengan awal penggalian. 5 tahun kemudian kembali dilakukan penggalian, namun kembali mereka dibuat takjub dengan kuasa Allah yang menjaga para walinya. Makam tersebut mengeluarkan aroma yang sangat wangi melebihi gaharu, dan jasad beliau pun masih terlihat rapih dan bertambah rapih seperti ada yang mengganti kafannya. Akhirnya penggalian makam pun dibatalkan. Sebagian orang yang hadir dan juga si penggali makam pun akhirnya mengakui kalau ajaran yang dibawa oleh Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki memang adalah ajaran yang benar, dan mereka pun akhirnya berpindah menjadi Ahlus Sunnah wal Jamaah yang disaksikan oleh warga yang lain. Selamat tinggal ayah yang berhati baik, selamat tinggal sosok tubuh yang pernah menanamkan hikmah, ilmu, teladan di hati-hati kami. Selamat tinggal pemimpin umat yang tak bisa kami lupakan dalam pendiriannya dan keikhlasannya. Selamat tinggal pahlawan yang jujur, ikhlas dalam amal dan perbuatannya. Selamat jalan kebaikan dan kemuliaan engkau telah meliputimu semasa hidupmu dan di saat wafatmu. Engkau telah hidupi hari-harimu di dunia dengan mulia, dan sekarang engkau telah terima imbalannya di saat wafatmu pula dengan mulia. Jika sekarang kita telah berpisah untuk sementara, maka kami pasti akan menyusulmu insya Allah, dan kita pasti akan bertemu dan berkumpul kembali denganmu. Amin ya rabbal alamin. Sekian biografi yang bisa kami bacakan. Sekali lagi semoga menambah kecintaan kita kepada para ulama, wabil khusus kepada kakek guru kita Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, di mana beliau adalah guru daripada guru kami Kiai Haji Muhammad Ihya Ulumuddin, pengasuh Pondok Pesantren Nurul Haramain Pujon. Semoga saya, panjenengan semua, kita semua yang bersama-sama mencari ilmu, menuntut ilmu dalam satu jamaah benar-benar dicintai oleh beliau, dan kita pun mencintai beliau.
sehingga sebagaimana kami sampaikan tadi, insya Allah kita kelak akan dikumpulkan dengan orang-orang yang kita cintai. Semoga apa yang kita pelajari dari beliau berupa ilmu, hikmah, dan segalanya diberikan kemanfaatan dan keberkahan, terkhusus di malam yang penuh berkah, malam yang penuh hikmah, malam nuzulul Quran. Allahumma arhamna bil Quran. Semoga kita semua mendapatkan kasih sayang dari Al-Quranul Karim. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Sekian dari kami, semoga bisa menjadikan manfaat dan faidah. Ihdinas siratal mustaqim. Kami akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.